Михаил Игнатьев паян Мускавра финанс форумне хутшӑнать. Манеж тӗп курав залӗнче иртет вӑл. Мероприяти йӗркелӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак форум экономика политикине, общество финансӗсене тата Раҫҫей Финанс министерстви йӗркелесе тӑракан ыйтусене сӳтсе явмалли ҫӗнӗ лапам пулса тӑчӗ. Пухӑвӑн тӗп теми – Раҫҫей финанс стратегийӗ, ӳсӗм курсӗ. Форума федераципе регионсен ертӳҫисем, патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем тата Раҫҫейри пысӑк финанс организацийӗсен ертӳҫисем, Паллӑ экономистсемпе экспертсем, общество тата политика деятелӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Мероприятие Раҫҫей финанс министрӗ Антон Силуанов тата Мускав мэрӗ Сергей Собянин уҫрӗҫ. Ӗҫ йӗрки пуян. Кунта рынок аталанӑвӗпе нефть тытӑмӗн налук ыйтӑвӗсене, пенси тытӑмне, патшалӑх управленийӗн реформине тата ыттине те пӑхса тухӗҫ. Раҫҫей субъекчӗсен экономикӑпа политика уйрӑмлӑхӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ.